kisa tok sek na lagi. Bom hai no kanu. Ang buko tisa tak puai sunu kayu ang sunu miya holi ang kumani. Puai ko tak kol khai ka. Kun disi ka busu so khai ja. Mia borok thangmani bo. Bo jarwa apate no kun thonjrai na mo. Kisa nang isai phen aro hi so. Ge bo dostar ko na ko. Ge dostar ke phen na ko khapla ni phen ko chu so ge ko ta tam ka ge. Dino go phirok liya. Ge puai kang ge ko mani ta. Mano sob khobor ka. Khobor ka anu khobor ya mama sana sung ka bono ko da to ke gerei khoni okuma khaya kon sa. Nang tabuk bom hai wan sugui tong mane ke boda yag rakha na ke bu yag rakha nang semal abo. Mane on borok yag rakha na. Itu nang thanawa affair da sek. Kami bo kami kelai. Obo kami. Itu narok ni kami ke. Depta para. Angke je thine ni bom tam. Dipu de broma. Boyas bini bese. Khna Dialis. Besar ogatong. Tonggo. Mapsung pajana. Angke kini bin bihik na nang. Angke ni bom tam. Sumitra. Nini umur besar kurang. 33. Jenny nini je boundary bisingo khaye je thimani boma haike no khanang boma hai tabuk khaka Mino Mia sari ang sapong mai kaza. Naga ang dogan thang sa phajan noi. Prai chapta ba sara chapta ang no ha mai sai. Thoka. Naga thoka ge no. Kono house ba groi kono saimiya. Ge ten phungaya hani mai ka hajira mangni saja tong. Naga ang lobi boro. Asu ba sai narang lo thang thang ge bor no go chara. No go se ana sosari peka. O ma chin kolgana sap pam ko ma ka. Nai phegara di. Ani bos ha ang thang na ka ke ra ke sin tong ko. Antau sinilang ya ta angke ang belberi dosa dero ko kongnai master kongnai onjit belberi sonjino thangi saika saika di sin kolgana rakos tamung tongpaika nei bo phaika khachege age bo phai bo siniya age chen chairman khobor ka age chairman phai na peka ke bo sini peka obo amti phona cheng abla nei bo nai tham age ke bo MBC ong khobor bai kata emne kono narok ni je thinai je gusti rok de kolai gusti kalaya kono gusti kalaya emne horogo kono oro suagro panyaro khni ro khada ha paibo he kebo phaya na kebo mas pam phaya mian hoite chuang nang nai chodo sikri paine bikri ke thana wala so affair khlai ko abo chairman khayo chairman khai horo nini bumo an bung ke mongol o kamini bumo mukta sada blok he blog ko kuntia delberi blok nang le thini tam klai Ang bini bagina ba hai ke no kha bom hai nang wan chu gi tong ta bo ang wan sungmani boro jab bini beri hamzang ma tongo agi pura mo phaichang jak bo bathar jago direct boro bathar jago bini beri hamjang mani tong oro oro beri tongo masa bot abu khar jak dor mo hanok khawun oro om tik mirak biang ot khar ka bo tora tong ta bo tam kere tabu kere abu tabu kere Ingka tabuk je nok ni borok samani to oro phai se bo se thuyo oro phai bo tongo sama thime ya bo jat oro election tongo oro bo phone khaje ka phai ka on boro mai ko tanang kha mane borok yak rakhana yagri ka spot tongo bini sorio ang peke emne thini bung tam thine mung di pode bot ma omaro busrong 42 botam khaisai tong ja bor ani tom chalo gi sai tom chal tong na bin tom ayang ko man kha kono tom pai do kono kam khen yang ke bang tom pai chalo gi tam emne ka je borjang ka jang besa pajon tong sorai kali masa tong tabuk kono masa se okara sala masa kami ke bini kami shanti kali blok he blok belbari kini ni bumu ani bumum sondoro de borma na mudo ni omaro busu ani 27 lagi berteman tabuk